Hade ko har wak wak mani. Hapung kuchukni kuwagwi phaikha. Thalik thulo kuwak baikha. Naitongdi nahadi kamo. Osiyo mo lama twi iko. Yang kheto o soka iko mai borjak borjak phobjak baikha. O tola nok tongkhe borok tongkhe thus thwi baikha mo. Tobo tola borok kwrwi nok kwrwi se bansi sibo o saka khai tongo. A nok rok kuwak liya, nok rok kuwak kha mung nahadi mo jotono kheto o. Mai phobwi khe baikha kirima singsa o watwi kotor o. Nahadi. Ang nono phunuk tongo naitongdi. Bwswk kirima singsa kuwak khai ko thalik rok nahadi. Mo thalik yarwng. Nahagradi ko. Se kirima singsa. Nahadi. Bwswk kuchukni phaikha. Haphung kuchukni har wak bo ekdom theng theng kuchuk wngkha nahadi. Ayang tai thalik thuluk kwrwi kha. Waisa bai ayang saka kwrwngwi kuwak kha. Nahadi eko. O roni simi kuwak phaimani nahadi. Eko. Mo hospital lama lomo block wngwi thangkha. Abo rega bai se khibi mari suo mo. Mo yang Uttar Maharanipur Phatwi kami. Panbari hinta bono, Panbari Phatwi kami. Chini bagan gana no. Nahadi ko kheto rok mai phobwi khe baikha. Tabuk sorkar rok dabi dari no riya se nahadi ko. Naitongdi, ang nono phunuk tongo har wak kuchukma theng theng nahadi. Hapung chukti kuwagwi phaikha. Thalik rok jotono. Tola o borok nok rok tongkha thus thwi baikha mung kwrwi bagwi banchikha. Hambai naitongdi narwkha aswk nang khitung.